Wel, dyna Tywodfaen pennant sy'n dod o uwch Carbonifferaidd ac mae'n dod o maes glodau Cymru. Ond mae'n llawn ffosil planhigion oherwydd mae gwyddodion yma yn cynrychioli sianeli afonydd ac roedd y coed yn tyfu wrth ochr yr afon wedyn a syrthio mewn i'r afon a cael ei ffosileiddio fel rhyw fath o logjam. Chi'n gallu weld amrywiaeth o ffosilau planhigion ac un yma yn perthyn i horsetail ni'n nabod o gerddi ni. Calamites ni'n galw fe. Ac yr un fyna gyda sharp lozenge yn olion dail y planhigion a ni'n galw hwn lepidodendron.